Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna bi rahmatikal wasi'ah وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اكفنا من كل سوء وقنا من كل مكروه فأنت خير حافظا وهو أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Imam yang bertugas malam ini di Masjid Rasyidah Sa'adatul Barqiyah Kampung Sungai Akar. Mudah-mudahan kita tetap dapat limpah rahmat dan kurnia Allah Subhanahu wa taala, dapat penjagaan ya, insyaallah selalu. Kita lanjutkan. Dulu saya pernah diminta membincangkan pulangan keuntungan yang diraih kalau kita mencintai masjid. Kita buat tajuknya aset pencinta rumah Allah. Yang tertulis di sini ada 50 lebih ya. Yang tertulis lebih 50. Yang tak tertulis lagi banyak. Ilmu ini luas. Kita dah bincang sudah 2 kali pertemuan. Ini pertemuan ketiga. Kalau ingat lagi ya. Kalau balik rumah kalau ada simpan kertas tu ada tu. Kalau tak ada tak adalah. Kalau hilang tu lain cerita lah ya. Cuma kan dikasih lagi. Tu dikasih lagi. Ada saya jumpa jemaah katanya saya simpan baik-baik Ustaz katanya kertas tu. Kita dah bincang sampai yang nomor 15. Sampai nomor 15, ibadat salat fardu berganda. Ibadat salat fardu berganda. Semua orang tahu ya benda ni. Bismillah. Semua orang tahu benda ni. Yang nomor 15 rata-rata tahu. Yang lain tu ada yang tahu, ada yang tak tahu. Nomor 16, meraih fadilat azan. Ini sering orang lalai ini. Bila azan, orang sering lalai. Azan amalan yang sangat ditakuti oleh setan iblis. Iblis tak ada waktu azan. Iblis lari lintang pukang, tak boleh dengar azan. Kadang-kadang orang tu tak ingat dia tak fokus. Patutnya bila mendengar azan kita kena fokus. Karena di saat itu iblis tak ada. Bila dia tak fokus, maknanya dia yang tak betul. Iblis tak ada. Dalam hadis dikatakan bila azan berkumandang, iblis lari jauh-jauh, dia tak boleh dengar azan. Patutnya orang tu bisa. Karena iblis tak ada. Karena yang kacau manusia iblis. Yang kacau iblis. Macam bulan Ramadan kan? Katanya bulan Ramadan ketua-ketua iblis dibelenggu. Kenapa orang itu tak bisa? Padahal iblis sudah dilumpuhkan. Berarti dia yang tak betul. Ada dalam Quran tu ayatnya. Ada dalam Quran. Nanti dari kemudian di hari kiamat iblis dengan membernya. Iblis itu dikata karin. Tengok halaman 519
Bagusnya kalau saudara tempat duduk ada rehal, ada Quran, bagusnya ya. Quran banyak sampai. Terjemahan ada, rehal ada. Bagusnya begitu ya. Tengok 519 biar nampak ayat 27, 28, 29 surah Qaf. Surah Qaf. Apa katanya di sini? Kalau ada Quran boleh baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala qarinuhu rabbana ma atghaituh walakin kana fi dhalalin ba'id. Ini akan terjadi nanti dari kemudian. Janji Allah benar, pasti benar. Isi Quran semua betul. Ini Allah bercakap di sini, qala qarinuhu. Nanti bila kita menghadap Allah, dia sama dengan qarinnya. Setiap kita ini ada qarin. Setiap manusia ada qarin. Sebenarnya ada dua qarin sebenarnya. Sebenarnya ada dua qarin. Qarin yang tak bisai setan iblis. Qarin yang bisai malaikat. Ada ayat lain. Ada ayat lain. Kalau orang tu qarinnya bisai, ringan langkahnya datang ke masjid walaupun hujan. Datang juga. Kalau qarinnya malaikat, berbuat taat itu mudah, baca Quran itu mudah, pegang Quran itu mudah. Ayat 27 27 27 maaf ya 27 qala qarinuhu. Nanti bila orang itu menghadap Allah dan kita semua akan menghadap Allah, setan iblis ikut sama. Yang kalau membenyak iblis, apa kata iblis? Rabbana ma atghaituh. Ya Allah, iblis pun Rabbana juga. Iblis pun ya Rabbi. Qala qarinu Rabbana ma atghaituh. Ya Allah, ini member saya, ini sahabat saya, tapi sebenarnya bukan silap saya ya Allah. Kata iblis, mak itu bukan saya yang tak betul, walakin kana fi dhalalin ba'id. Dia yang tak betul. Kalau terjemahan yang senang lah ya. Kalau terjemahan ikut sini nanti orang tak paham. Iblis akan membela diri di hadapan Allah, akan berlepas tangan, mengatakan bukan silap saya ya Allah, dia yang tak betul. Subhanallah. Kemudian Allah pun jawab di sini, qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Tak usah bertengkarlah sekarang. Tidak perlu siapa yang menyalahkan siapa, siapa yang betul, siapa yang salah, tidak betul, tidak perlu. Tidak perlu salah menyalahkan sekarang. Sekarang confirm kedua-dua kamu sudah diazab. Tidak perlu lagi menyalahkan siapa. La tahtasimu ladayya. Kamu jangan bertengkarlah di sini katanya. Wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Janji, warning sudah dibagi tahu awal. Warning sudah dikasih tahu. Ada surah dalam Quran ya, surah tentang warning saja. Apa tuh? Ada surah dalam Quran, surahnya pendek, semua kita hafaz, tentang warning, jaga gangguan setan. Surah apa tuh? An-Nas. An-Nas. Masya Allah. Surah An-Nas tuh surah menyuruh kita berlindung. Qul, mintalah, doalah. A'udzu birabbin nas, lindungilah aku ya Allah. Surahnya surah An-Nas, tapi isinya tentang setan iblis. Sebenarnya sorotan utama dalam surah itu setan iblis, tapi nama surahnya surah An-Nas. Isinya
min syarril waswasil khannas. Kita disuruh berlindung dari kejahatan si khannas. Khannas ini syaitan iblis. Kenapa dikatakan khannas? Kenapa, Ustaz? Kalau orang tu baca Quran dia lari. Kalau orang tu baca handphone, pegang handphone dia datang. Kalau ada Quran okey lah ya. Dia pergi masjid. Kalau tak ada hati Quran di hatinya, pergi masjid tak pegang Quran, pegang benda lain juga, dia dimainkan oleh khannas. Ada orang yang bukan khannas lagi. Syaitan tu beristana di hatinya. Ada. 24 jam bersama syaitan ada. Ada buku ya, ada jual di kedai, tolong cari nanti. Godaan syaitan menjelang sakaratul maut. Tajuknya. Tapi bukan sakaratul maut saja. Kalau orang tu waktu hidup senang, syaitan mempermainkannya, sakaratul maut lagi senang. Waktu dia sehat, dia kalah. Waktu dia kritikal dan lemah, lagi kalah. Ada buku cetakan penerbitan Pustaka Ilmi Batu Kef Kuala Lumpur. Tajuknya Godaan Syaitan Menjelang Sakaratul Maut. Murah saja. Tak sampai 5, mungkin 3-4 ringgit saja. Surah khas dalam Quran, isinya tentang syaitan iblis, tapi namanya surah An-Nas. Kenapa dikatakan surah An-Nas? Supaya An-Nas memperhatikan surah ini. Allah sayang sama manusia, maka disuruh qul. Apa arti qul? Bukan, doalah, mintalah. Itu makna literal. Maknanya sebutlah, minta, qul. Bacalah, doalah, mintalah. A'udzu birabbin nas. A'udzu birabbin nas. Lindungilah aku ya Allah. Aku masih susah pegang Quran ya Allah. Masih susah baca Quran ya Allah. Masih susah tahajud ya Allah. Kenapa susah tahajud? Dia dikontrol oleh iblis. Patutnya ya, badan sehat, negara aman, tak sibuk. Ada jemaah saya dekat Pulai cerita, saya ustaz hanya balik rumah 8.30 tidur saya. Pukul 3.30 bangun. Tengok ya, dia tidur 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30, 1.30, 2.30, 3.30, 7 jam. Aneh balik rumah dimain-mainkan oleh syaitan, Pak. Permainan syaitan ini jahat. Surah khas dalam Al-Quran menyuruh kita berlindung. Qul, mintalah, doalah. Qul, bacalah, bukan katakanlah. Itu makna literal. Perintah. Kalau orang mengaji Arab, perintah itu wajib. Kita wajib meminta perlindungan Allah. Subhanallah. Tadi malam ya, dekat Masjid Madang, sorotannya tentang An-Nas saja tadi malam. Kuliah maghrib. Ini kebetulan nih ada kaitan dengan syaitan. Karena poin 16 ini meraih fadilah azan. Kenapa ada kaitannya dengan syaitan? Karena time azan itu syaitan tak ada. Kenapa hati tak khusyuk? Kenapa tak fokus? Berarti dia yang tak betul. Dia tak betul. Dalam hadis dikatakan time azan syaitan tak boleh dengar, dia pergi tempat yang dia tak dengar, jauh-jauh. Jadi patutnya peluang baik bagi kita untuk meminta, menangis, berdoa. Ada doa dalam azan tu, orang mungkin 99% tak buat doanya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyyan wa rasula. Waktu mendengar asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, doa hadis sahih Muslim. Siapa yang baca doa itu katanya akan ampun dosanya terdahulu. Itu fadilat azan ni. Fadilah azan
Kita kena dengar azan, kita kena sahur. Sahabat Nabi zaman dulu ada yang pernah mengadu kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, besar jausulnya pahala muazin ini katanya. Karena muazin itu kalau dia azan dengan ilmu, dengan ikhlas, dia dapat pulangan sebanyak orang yang sholat, sebanyak orang menyahut azan di luar masjid. Ada orang di luar masjid dia menyahut azan, mungkin ada masalah dia sembahyang di rumah, terutama muslimat ya. Dia jawab azan, waktu jawab azan, walaupun tak ke masjid, time azan itu jangan buat benda lain. Azan itu lebih daripada lagu kebangsaan. Kenapa waktu lagu kebangsaan kita fokus, azan tak fokus? Subhanallah. Ada sahabat zaman dulu, ya Rasulullah, innal muadzinina yafdulunana. Ya Rasulullah, muadzin itu ngetop. Ngetop apa? Top lah ya. Top. Muadzin itu top ya Rasulullah. Macam mana nak belurih macam muadzin? Nah, ini itu maksud soalannya tentu Bang. Macam mana nak dapat pulangan seperti muadzin? Mungkin dia tak ada potensi untuk azan. Mungkin suara mungkin tak mengizinkan ya. Kalau di azan nanti orang lari, mana tahu ya? Mana tahu ya? Jadi katanya, ya Rasulullah, muazin itu hebat karena dia mendapat ganjaran sebanyak orang yang menyahut azan. Orang yang bertanya ini mau pahala seperti itu. Bagus sahabat Nabi dulu ya. Senang kata Rasulullah. Rasulullah selalu bila ditanya memberi jawaban yang apa? Rasulullah selalu bila ditanya memberi jawaban yang apa? Yang padat, mantap, senang, easy. Senang kata Rasulullah. Rasulullah bila ditanya selalu memberi solusi yang menyenangkan. Apa pertanyaan orang tadi? Muazin itu besar usulnya pahala muazin ya Rasulullah. Macam mana nak belurih seperti itu? Itu kira-kira maksudnya lah. Tapi bahasa Arabnya innal muadzinina yafdulu lana. Kata Rasulullah, qul kama yaquluna fa idzan taita sal tu'ta. Dalam hadis itu. Yang penting kau jawab azan itu. Jangan buat benda lain, jangan pegang handphone, jangan bercakap, jangan tak fokus. Waktu azan tu siap dengar azan. Kalau boleh dibiasakan azan sudah ada di masjid. Rancang dari sekarang 2021 saya waktu azan mesti di masjid. Paling kurang di halaman masjid. Paling kurang di tempat yang kita boleh mendengar azan dengan sempurna. Kita jawab. Tapi kalau dia berniat tahun 2021 saya ya Allah, saya sebelum azan sudah ada di masjid. Niatnya macam tu, insyaallah Allah Taala akan tolong dia. Yang tak dengar azan tu ya, jauh nilainya rendah tu. Rendah nilainya. Jadi kata Rasulullah, yang penting kamu dengar azan, kemudian kamu jawab dengan sempurna, lepas itu kamu berdoalah katanya. Apa saja permintaan kamu akan dikabulkan. Sal tu'ta, mintalah akan dipenuhi. Mintalah, permintaan akan dipenuhi. Doa sangat mustajab sesudah azan. Jangan main-main. Amba dulu pernah dengan Syekh Ali, yang mudah-mudahan Allah sembuhkan dia ya. Pernah dalam satu majlis bersama Syekh Ali Jabir. Syekh Ali Jabir dalam satu majlis, lepas azan sebelum qamat ada orang baku nyanyang baku rapak. Sekali waktu Syekh Ali tazkirah, saya tadi dengar ada yang ngomong katanya sesudah azan. Marah dia.
Itu orang tak faham katanya. Orang yang tak faham. Allah memberi waktu mustajab. Allah memberi waktu doa makbul antara azan dengan qamat. Bercakap. Tidak bercakap dengan Allah, bercakap dengan makhluk, dengan manusia. Bercakap dengan manusia banyak masanya. Lepas solat boleh nanti. Itu tanda orang dipermainkan oleh musuh tadi. Pertama dia tak faham. Kedua mungkin dia nyanyuk atau macam mana. Orang yang berilmu tidak mungkin dia menyia-nyiakan, mengabaikan waktu antara azan dengan qamat. Waktu itu mustajab. Waktu itu mustajab. Waktu mustajab yang berulang 5 kali sehari semalam antara azan dengan qamat. Antara azan. Ambil tuh. Jangan bercakap. Sama ada solat atau pegang Quran atau pegang tasbih. Jangan bercakap dengan makhluk. Jangan bercakap dengan Samsung. Semua tu adik beradik dia tu. Kalau boleh, sama ada tinggalkan di kereta atau tinggalkan di rumah. Ini kegunaan merekam saja. Ini merekam. Itu untuk rekam. Untuk rekam. Kalau boleh ya, Amba pernah tinggal di community. Bila orang tu pergi masjid, tidak ada yang bawa handphone. Bila pergi masjid membawa hati Quran, hati zikir. Jangan bawa hati handphone ke masjid. Nanti solatnya rusak. Solatnya rusak. Baik. Apa pertanyaan sahabat tadi? Ya Rasulullah, muazin itu pahalanya besar. Macam mana ada dapat seperti muazin? Kata sahabat. Kata Rasulullah, senang. Kamu dengar azan dan kamu jawab, fokus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Betulkah Allahu Akbar di hatiku? Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Betulkah Allah agung dan besar? Ataukah manusia lebih agung, lebih besar? Itu maksudnya. Betulkah Allah itu Maha Besar, Maha Agung? Perkataan yang paling banyak disebut, didengar dalam 24 jam apa? Apa perkataan yang paling banyak didengar dan disebut dalam 24 jam? Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah 2 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 4 kali. Nanti penutupnya Allahu Akbar, Allahu Akbar lagi 2 kali, 6 kali. Qamat lagi. Sembahyang lagi. Allahu Akbar. Nak rukuk, Allahu Akbar. Nak sujud, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Betul kalau Allah itu agung. Kenapa kitabnya tak dipegang? Dia suruh kita pegang kitabnya, tapi kita tak pegang. Allah itu suka kalau kita pegang Quran, tapi kita tak suka. Perkataan yang paling banyak didengar dan disebut, diulang-ulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Supaya kita merasakan kemanisan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Betul lah Allahu Akbar. Betul lah ya Allah. Kalau sudah betul, kalau tak betul lagi, ya Allah saya ni Allahu Akbar di lidah sajalah ya Allah. Hati dan amalan belum lagi mengagungkanmu ya Allah. Orang dulu ya, ada yang bila dengar azan nangis. Nangis. Dengar azan nangis. Ditanya oleh sahabatnya, kenapa Tuhan bila dengar azan menangis? Orang tu kalau faham dia Allahu Akbar katanya, tidak mungkin drive waktu Allahu Akbar. Tidak mungkin buat benda lain waktu Allahu Akbar. Dulu ada cerita ya, orang dulu bila dia bekerja, kalau dia pegang katalah tukul ya, dia kerja. Bila Allahu Akbar berkumandang, tukul sedang naik,
Tidak berani menurunkan lagi itu. Tidak berani lagi itu. Patutnya ya, bila orang itu paham, tadi azan berkumandang, Allahu Akbar, mampirlah di masjid, penuhilah. Kalau orang yang paham benar, belum dipanggil, sudah datang. Jangan tunggu panggilan dulu. Jangan tunggu azan. Orang itu kalau dia korennya malaikat, kita senang saja ya. Bila koren tuh malaikat 5 menit, 10 menit sebelum azan dia dah kasih tahu dah. Ji katanya. 10 menit lagi nih. Yang 10 menit lah ya. Yang 15 menit lah. Yang setengah jam. Lagi awal datang peringatan tuh, itu namanya ilham namanya. Itu namanya ilham. Kalau orang itu betul-betul karennya malaikat, awal dia dah dapat setengah jam, ada yang 1 jam. Jangan miss, jangan terlambat. Mesti jangan azan, mesti menyahut azan. Jangan masbuk. Masbuk itu masalah ya. Masbuk itu masalah. Zaman dulu kalau orang sholatnya masbuk itu macam mana? Masbuk dikira kalau imam dah baca Fatihah baru dia takbir. Itu masbuk. Bukan masbuk 1 rakaat. Itu bencana besar zaman dulu. Kalau masbuk 1 rakaat itu masalah besar. Ini masbuk yang disebut tuh imam dah Bismillahirrahmanirrahim, dia takbir. Itu kalau terjadi zaman dulu, nanti lepas sholat jemaah akan jumpa di haji. Kenapa kita tadi masbuk takbiratul ihram? Sepatutnya apa? Sepatutnya belum takbir imam dia sudah di atas sejadah, dah siap. Bila imam takbir Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Ini fadilah azan nih ya. Fadilah azan poin 16. Apa tadi fadilahnya? Orang itu akan mendapat imbalan seperti muadzin walaupun dia tidak azan. Muadzin apa dapatnya? Muadzin akan dapat pulangan sebanyak orang yang sholat. Kalau sholat itu 20. Kalau 100. Kalau 1000. Dapat sama muadzin, dapat sama orang yang menyahut azan. Kemudian dia berdoa sesudah azan. Kata Rasulullah SAW, Qul kama yakulun, sahutlah suara muadzin itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Membaru syahadat tuh, membaru syahadat. Membaru syahadat. Karena nanti di jalan, di rumah dah rusak-rusaknya syahadatnya. Perbuatan yang tidak selaras dengan syahadat merusak-rusak syahadat. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadat Rasul, syahadat risalah. Perbuatan yang bercanggah dengan amalan Rasulullah merusak-rusak syahadat. Kita wajib membarui syahadat bila saatnya kita wajib membarui syahadat. Salat, asyhadu an la ilaha illallah. Ini sunat saja. Azan ini sunat, tapi menjawabnya wajib. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu. Kalau dalam salat ada wa-nya. Kalau luar salat tak ada wa. Qamat pun tak ada wa. Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau azan dan qamat. Tapi kalau dalam salat ada wa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wajib. Hayatilah syahadat itu waktu membaca syahadat. Subhanallah. Dulu ada ceramah ya di Masjid Umar Ali Saifuddin, tak silap bulan Januari atau Februari di awal tahun lepas 2020. Penceramahnya dari Malaysia. Tajuk ceramahnya audit diri. Siapa penceramahnya? Siapa? Penceramah yang banyak penceramah waktu itu. Masjid ini disuruh dia ceramah, di Umar Ali dia ceramah, di Masjid Pehen Khatib Abdullah dia ceramah. Siapa tuh?
Tidak lulus kan interview nanti. Siapa? Tajuk ceramahnya audit diri. Dicakap apa? Orang yang dia cerita pasal pertanyaan dalam kubur. Marabbuka. Orang yang tidak selaras kehidupannya dengan Allahu Rabbi, tidak selaras, tidak diamalkannya Allah sebagai Rabb, bercanggah kehidupannya dengan Rabbi Allah, Rabbunallah, dicakap tidak boleh nanti menjawab tuh di sana. Tak boleh. Jawaban itu boleh, bukan boleh dihafal sekarang. Kalau kehidupannya bercanggah dengan Allah Rabbi, tidak boleh katanya. Itu maka kita perlu melatih diri waktu kita sehat, merealisasikan Rabbi Allah, Rabbunallah. Ada ceramah tadi di Masjid Umar Ali. Nanti boleh tengok di YouTube siapa penceramahnya. Yang jelas Allahu Akbar itu karena direalisasikan. Asyhadu an la ilaha illallah karena diterapkan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah karena diamalkan. Baru hayya 'alas shalah apa tuh? Panggilan, inti panggilan. Tadi mukaddimah tuh. Permulaan. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, ini mukaddimah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mukaddimah. Dah terasa tak? Baru hayya 'alas shalah. Itu intinya. Tujuannya memanggil orang salat kan? Hayya 'alal falah itu apa? Itu resultnya. Kalau kita memenuhi salat berjamaah, kita akan meraih al-falah. Akan meraih al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini kamu menutup azan sudah. Diulangi lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru la ilaha illallah. Penutupnya la ilaha illallah. Penguncinya la ilaha illallah. Subhanallah. Bab azan ini saja ya. Jadi apa pulangan besar yang diraih oleh orang yang pergi ke masjid? Azan. Jangan disia-siakan azan. Jangan tidak diperhatikan azan. Azan itu panggilan ilahi. Azan itu panggilan Allah. Sautul haq. Di mana-mana ada ya. Tiada panggilan setanding panggilan ilahi. Allah yang memanggil melalui manusia. Orang dulu faham mereka azan, masjid penuh, 99.9% hadir di masjid. Bila dia tak datang, nanti lepas salat diaga ke rumahnya. Rasulullah pun sendiri tanya sebelum baginda salat, ditanya fulan bin fulan ada? Fulan bin fulan ada, karena yang tak ada tu dapat dihitung jari. Terkenal orangnya, fulan yang kedatangannya penuh, tidak ditanya lagi. Itulah dia ya. Tentang azan ni kita kena belajar dan belajar. Ada juga hadis mengatakan siapa yang happy mendengar azan nanti senang masa nak keluar kubur. Suasana orang keluar kubur diukur ikut macam mana perinteraksiannya dengan azan, macam mana berinteraksi dengan azan. Ingat ini suara Allah. Kata ulama lagi, bila dengar azan, ingatlah panggilan berhimpun di hari kiamat nanti. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, ayat yang dibaca imam tadi rakaat pertama. Jadi kita masih bersama poin 16 ya. Belum lagi 17. Inilah saya diminta saat itu oleh pihak masjid membincangkan tentang fadilat keutamaan yang diraih oleh jawatan kuasa, bukan jawatan kuasa saja lagi ya, jemaah juga secara umum. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat lah ya.
benda ini perlu juga diulang-ulang. Yang jelasnya waktu azan kita kena fokus macam kita fokus waktu solat. Macam mana kita solat, begitulah kita seharusnya waktu azan. Ingat ini panggilan Allah, ini kalamullah, ini suruhan Allah, ini sunnah Rasulullah SAW. Orang dulu menangis mendengar azan, kita kena fokus. Kalau mau menangis lagi bagus lah ya. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.